Isaac Jali president abiza misongano ima mdziko muno komatu chigawo chapakati pakali pano tifuna zene zimenezi ukusatira motani zanga Isaac Jali. Zona di zanga maiso chikadzula ntchito ilipo ikuoneka kuti ntchito ilipo ntchito imene ilipo a president wa akuoneka kuti adzipereka kwambiri kuti azungulire mokwanira bwino popanda mwina ngati mwina kujowajowa koma azungulira kufikira anthu onse kuti utati kuti uonetsetse zanga maiso chikadzula madera amene a president Dr. Lazarus Chakwera omwenso ndi president wa MCP akufikirako katikati mwenemwene kutali katikati iwo amati ntika president ni akamati ntika ndiyeno panoponso lero alowaso ntika momwemo mkati momwemo ndiye mayani afika mpaka mayani huku yes afika mpaka ku mayani mpaka na akatulukira cha kuntakataka ku Golomoti ndi ukapanga chonye mbali mwenye chamala yes so zikusonyeza ndithu kuti eni aka president ali nacho chidwi chopanga interact kapena kulumikizana kucheza ndi amalawi komanso kwafotokozera kuti nthawi ndi imeneyi kativotereni ine ndemwe kuti chitukuko chipitirire udziwa nzanga maiso chikhadzula kuti nthawi ino ndiyofunikira kwambiri zilipo ziwiri zitatu zimene zasintha pa nkhani ya mavotedwe nthawi imene ya mavotedwe inasintha so zitengera tsogolero omwewa kuphatikizapo president Dr. Lazarus Chakwera kwakumbutsa Malawi kwazindikiritsa Malawi zokhudzana mavotedwe kuti kuyambira 6 koloko mamawa mpaka na 4 koloko mosiyana ndi mmene anthu amadziwira kumbuyo kukuti amavota 6 mpaka naso 6 koloko ya kumadzulo. Zanga Isaac Jali president amakamba kuti pano ena afuna manamizana anthu mdziko muno zitukuka kuziona zimene iwo achita mzaka zisanu zapitazi anakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Zanga Isaac Jali atsindika mbali kati imeneyi zona dinzanga a president wa anthu aona momwe zakhalira ineyo ngatiso munthu amene ndaenda kapena amene ndaenda ndi madera osiyanasiyana zikumakhala zopasisa chidwi kuti munthu wina akusankha dala kuti aoneke ngati choona chenechi sakuchiona pamene mundikhulupirira tinapita kukhale kunkhotakota kupeza kuti mafumu kudwambazika kuti akuzimvetsetsa kwambiri zinthuzi mavuto amene dziko lino linakumana nawo akanyenda amenewo yes ino chief kanyenda yakunkhotakota immediately after a president atangotenga kumene boma linakumana ndi mavuto back to back so pali anthu ena amasankha dala kuti aoneke ngati sakuzimvetsetsa zimenezi koma mwamwayi anthu ambiri akudziwa kuti akuzindikira kuti boma la president Dr. Lazarus Chakwera linakumana ndi mavuto akuti macyclone aja ndi zina zambiri makolera zambiri macovid koma katikati mavuto mwa ziphinjo zimenezonso chifukwa sizimakhudza iwo aja okha ngati president koma mavuto amakhudza dziko lonse mavuto amakhudza amalawi onse ndiyeno apapa katikati mwa mavuto amenewo a president aperekabe chitukuko kwa Malawi nkhani ya magetsi nkhani ya security tikukamba security kuphatikizapo security ya anzathu acha alubino inu mundikhulupirira kuti lero anthu aja anzathu aja amayenda popanda kukhala cheucheu akuyenda omasuka kwambiri anthu acha alubino kutukula mafumu zina zimene mafumu mwina adayiwala kalekale alright nkhani yomangiridwa nyumba mafumu mwina idayiwalika kalekale zokuti mafumu amayenera kukhala ndithu pa ojeni apa kumalandira pa nswahala good kukhala pa mndandanda kapena nkaundula okuti azilandira nswahala zimenezo zidayiwalika maiso chikhadzula mafumu ambiriso akwezedwa ndithu yes akwezedwa all across the country madera onse CDF yes nkhani ya CDF ndi zimene tonse tikuona tikamazungulira madera kuti ma school blocks amangidwa zikumachita kuoneka kuti ma school block awo ma classroom block awo amangidwa ndi anyuwani amene amangidwa muzaka zochepa izizi kuonjezera pa makalasi mwina akale amene pamalopo mwina analipo zakamba zasewa M1 M5 za nsemwa M1 ndi M5 ndi misewu chakuti ili patali kwambiri ndipo tikhala ndi idalekereredwa nthawi yayitali koma panopo ntchito zikuyenda tikhala ndi misewu yapamwamba kwambiri misewu yapamwamba very wide nsewu chakuti otakasuka komano kwa nthawi yayitali ndi misewu chakuti idalekereredwa kukhala ngati kuti mwina make pena pake
anthu kumbuyo kwa analibe nazo ntchito kwenikweni, koma panopo ndithu taona kuti ntchito zikugwirika in terms of za misewu, in terms of za chitukuko cha zaulimi, za chitukuko cha zaulimi wanthirira, magetsi akumudzi kudzera ku ntchito za marep, nditi ma project tina ndi tina ta ku Ministry of Energy. Alright, zonsezo zachitika ndithu mkatikati mwa mavuto omwewo akunenedwawo, koma president wayesetsa kuti nkhani ya mavuto awo pasakhale ngati kuti ipona mizira, koma tapatse Amalawi ntchito za chitukuko zimene akuzifuna. Ndiye mzanga Mayiso Chikhadzula ukandifunsa za misewu ndi zina iyayi ntchito yagwirika. Tathokoza mzanga amene twangana kuti Isaac Jara amene ndinaye tsiku la lero pa misonkhano imene president a dziko lino akuchititsa mboma la Dedza komanso kupitirira mpaka na mboma la Salima. Pano ndi Joshua Malango. Joshua Malango ndi amene anali phungu Dedza Central East Constituency. Pano ndi kuno Dedza Kasina Constituency. Tiyandikire napo olemekezeka. Tatifotokozerani kunotu a president khangala akukonda kwambiri. Dzulo anali kuchito lero afika pano pa Chikwasa Trading Center. Ulendo kupita ku Mayani, kuyenda mboma la Dedza mpaka kufika ku Salima. Mukuona kuti zvinezi zofunika bwanji kufika soderano a president? Nzonadi kuti tithokoza president atikondera koma kosose ndi ayikulu. Komanso ukakhala uli munjira umapindula uli ngati mundawo kuti uli mbali mwansewu alangiza amachuluka. Chifukwa che bwana abweranso munomu kuti pena kupita kuchilanga tione taperekeze mpana tikatulutse Dedza muno pena akafika mpano Salima lero. Ndinu district chair wa boma la Dedza ku chipani cha MCP. Zikuenda bwanji chipani cha MCP polimbikitsa anthu kuti akaponye voti pa chisankho chimenechi? Ndithokoze kuti mawu makamba ndoti kulimbikitsa. Chifukwa kuno ku Dedza situchita kampeni. Tingokumbutsana nkulimbikitsana. Nkhani ya chipani kuno ku Dedza sitingachite kukamba iyayi. Panopa chipani chagwira nsewu. Chinali chogwira nsewu kale tili kotsutsa kwa zaka 26. Pano tulamulira muyembekezo kuti tilamuliranso kwa zaka zina sati kapena 35. Chifukwa timaonjezera zakazo. Ndiyo kamba nkhani ya ku Dedza chipani chikuenda bwanji. Chipani chikuenda bwino. Aliyese waona amene kuyambira dzulo amene president ambayenda nakuno ku Dedza ngakhale lero ukakana mwaona ngakhale mmawa uno aliyese ali ndi chidwi watuluka kuti aona president athu. Chidwi chimene chisengofuna kuona president lero ndi chidwi chimene anthu mwina aliyese m'midzimu ali nacho kuti pa 16 paja pachedwa kutero tikamana ndi kwatsala masiku 17 la cheti ndikavota anthu aona ochedwa ngati kuti nthawi imatha kuthamangitsa ndiye kuti mwina mawa anthu akhoza kuvota. Ndiye nkhani ya chipani ndi kukonzekera kwa anthu akunoko nokha mwaona ndipo tipitiriza kuti takumbutse anthu pamene president akumaliza lero ulendo wa Dedza muno koma sikuti ife tisi ayayi ngati chipani kuno ku Dedza tionetsa kuti tsiku ndi tsiku tikumbutsa anthu kuti masiku akuyandikira aliyese nthawi yakwana yokuti tikavote tsiku lovota likakwana. Dedza Central East nthawi imeneyo pano Dedza Kasina anthu akukumbukira ndi bwanji kwa kupasanso voti imeneyi monga tiona kuti anthu ambiri akukhambukira ku misonkhano yanu komanso msonkhano wa president? Anthu andikumbukire modani ilo nzayankhabe kamadza siya ndale panopa ndale sindosiya pali CTF imene yachitika kuno pali zinthu zosiyana zachitika kuno anthu alozeziti pakali pano taona zambiri zachitika dera imene izoloza zambiri mudati mufunse aliyese anthu anja apakuzani anthu amavutika kuti ayenda bwanji nkhani za misewu tayesetsa nkhani ya mabridge kuti anthu aziyenda bwino tamanga zipatala zisatalikire patali tamanga azimayi akapita kuchipatala ako akhaleko malo abwino garden shelter tamanga ana ku skulu akufuna asakhale pasi pa mtengo ma school block tamanga azipulisa khale ndi office yabwino pa skulu poso tamanga nkhani ya mijigo madzi abwino tamanga ndipo tunena kuti madzi mijigo azimayi asati akalima atichakulire sima akajigeso ayi tibweretse madzi ambipopi tayambapo kale mbali imodzi zimene tufuna tipangeso zaka 5 zobwera. Pali nkhani ya CDF kuti 220 million imene president amakhala akupereka kwa phungu inalese mdziko muno pano akuti ikufika 500 million kuyambira pa 17 pano pamene tsogolo momwe anene na president muwatsimikizire bwanji anthu akuno ku Dedza Kasina? Sizowatsimikizira fa ntchito zazona kale chimene tuchife nchoti 2.5 billion imene akutipatsa ina chakwera fa zaka 5 pa 500 2.5 billion ndikuti dera lino mukamabwera chaka cha maulo chaka chinacho mudzaona ngati kuti mwina nje muli mtown muchi chifukwa kuno kuti sintha fa nkhani za magetsiso zayamba kale magetsi kuti afike pano tili pano pabwera magetsi izi ndi ntchito zimene achakwera achita mzaka zimenezi ndiye pamene tikupita zaka zina 5 ithokoze kwa president chifukwa iwo afuna kuti zitukuko zifikire kumudzi munthu wabweresa chitukuko choyamba kumudzi ndi MP ndi Kasala ndichifukwa chakupeka thumba limene lija alipo aziphungu ena magawo ena chifukwa cha ndale sakupanga nawo ndalama imene chitukuko olapanga zitukuko
fomu ngapita kucholo lumukapeza CDF kugwira ntchito olumukapita kumulanje koma sanga imebwera nkumanena ifoda akopa kuti akanena kuti tapange chifukwa cha CDF akopa kuyika pa dzikolo zina la Chakwera ndiye ifeyo tizibwera nkuwakumbutsa Malawi kuti amene akusintha dziko lino nchakwera nchifukwa chati zaka 5 zibwerazi akwena Chakwera uja apitirizenso dziko lino lisinthe. Masomphenya anu ku dera lino masomphenya anga ndionena kuti dera lino lipite patsogolo linali lotsalira pa nthawi yayitali imene tinali kotsutsa kwa zaka 26 pamene tikupitiriza kulamulira neso ngati mwana wa Chakwera masomphenya amene Chakwera atipatsa mu manifesto ichi ni ntchito yanga kuti takwaniritse ni ntchito yanga kuti ndalama zimene atipatsa CDF zija ndi ndalama zimene zikubwera ku khosolo ngati DDF komanso JESI zonse zija tiziphatikize thumba limodzi zigwire ntchito zotukula Malawi zotukula kudera kuno ndi chifukwa chache dera linoli lapanga chiganizo kuti Chakwera akupitiriza malangoso akupitiriza ndi makhasa langa osamala kongespa achinyamata mwakhamu kwachitira zotani nanga mulimbisa bwanji achinyamata apitirebe kukondwa dera lanu komanso ngati boma lonse ladedza ngati niwo wapampando chipani cha MCP achinyamata kunoku pali zambi zimene tikuchita zolimbikitsa masewero nkhani zango pa CDF paja mukiwala kuti pa 10% imene kupanga kuti achinyamata ndi azimayi apeze ngongole komanso mukapita ku NIFI dera linoli anthu ambiri alandira ngongole za ulimi komanso tifuna timire patsogolo mene apeza nena kuti NIFI chekhale banki ndi kuti achinyamata athu alandire ngongole kudera kunonso tina anyamata ambiri ochita ma business enasiyana ena tukamba panopa ena ali m'minda ena ali m'madimbo limothirira onse aja tufuna kuti apite patsogolo ndi ntchito zawo za ulimi ndi ntchito zawo za chinyamata ndi ntchito zawo zonse zija tikwanitsa mu zaka 5 komanso sa zaka 5 zokhaya faja amene amaliza ndiri kuchipaniku tizangopeza wina nkumapitirize bomali lakongeresiba masomphenya ayino ngati amene mayimira kuno phungu koma panoponso ngati kamba za adedza kasina khani ama mega farms zimene apresident akuyimbikitsa kwambiri muli nayo pali fa kuno kudedza ndimene kugesa so dziko la Malawi kuti utayima panopa kudzanja lanu la kumanjalo kupita kutsogoloka kuli maskimu amene anthu akulima ndi kamba pano timalima chaka ndi chaka tikumakolola pompano nakolola matumba 400 akaroti ndikuwapezera msika kuti akagulitse town tikukulima mbatati panopa anthu ambokolola sikulima chimanga nkhali zambiri so nkhani ya mega farm sudi kuyamba kumeneko tidayamba kale agiko mwija kuno kuti ayamba tili makooperative amene akulandira ndalama tsopano panopa nzoti tipite chitsogolo makooperative amene aja komanso ma mega farms kapena ma schemes aja akhale ambiri cholinga kuti unokudedza anthu athu atukuke foti chine imene tikuthokoza kwambiri za Chakwera nchakuti mbuyomo amabwera osekola naye munthu mmodzi wogula mbewu mati kwa 10 kwacha 20 kwacha anali munthu mmodzi koma panopa kuno mitengo imene atipatsa tikagusa chimanga matumba awiri mokwana andesa ndogula thumba limodzi la fetereza soya mtengo imene kaja kachinochi anthu amene anakololako 50 kg amakwana handesa thumba limodzi nyemba zimene zanthu akupanga ndalama 200,000 pa thumba so tikapanga uliponthirira kuwika patsogolo mena utuzira president athu ndiye kuti dera lino ndalama zifika kumudzi aliyense atukuka sapezeka mwana osapita ku school sapezeka mwana okwatira machangu pano aliyense akhala kuti ali busy ndi nkhani ya ulimi komanso malonda chifoti nifija ena azipanga za ulimi ena azikhala panga ngongole akupanga malonda osiyanasiyana ndiye dera lathu linoli mzaka 5 izi likweno lisinthe zikomo kwambiri thokoza mbiri amene ndi Joshua Malango amene ndi amene akuyimira chipani cha MCP kuno ku Dedza Kasina mboma la Dedza amene ndi president wa dziko lino akuchita misonkhano yoyima kumema wanthu kuti akavotere pa chisankho cha pa 16 September 2025 nkhani yake sina kulimbikitsa anthu kuti pa zinthu zimene president achita mdziko muno akukamba president zinthu zosiyanasiyana zimene achita mdziko muno akuti aziyala zimenezi ndi maziko choncho afuna maziko amenewa awapitirize kuti dziko lino lipitire kuchita bwino patsogolo ndi masomphenya Jamal 2063 akwanitsidwe makamba ndi nzanga Isaac Jali amene president akufika pano Isaac Jali masomphenya aja amalawi 2063 nzomwe akuchita president Chakwera zikugwirizana motani zikugwirizana kwambiri nzanga Maisha Chikhadzula masomphenya amalawi 2063 sazangofikira kungokwaniritsidwa nthawi yomweyo zikuyenera kuyambira kutali ngati kuno alright kutali ngati kuno kulimbikitsa achinyamata pa nkhani za business kulimbikitsa amayi pa nkhani za business kulimbikitsa ulimi alright komanso ulimi wake ukhale uchita ngati business chifukwa choti ulimi uchita ngati business mapeto wake ukhozanso kubweretsa amati industrialization kuti momwemo mafakitale ani mafakitale panopo ayambika kale inuyo mukhala nane umboni kuti kudzera ku ntchito ya agricultural commercialization muli ma cooperative madera osiyanasiyana m'midzi muli ma cooperative amene akuchita katundu osiyanasiyana inuyo kukufotokozerani kuti uchi kapena peanut uyu wapangidwa mwina kuneno inuyo mwina osakhulupirira kuti peanut wakuneno kapena peanut wakunchinji koma peanut so zimene zayambika kale
ndiye zimene akupanga president Dr. Lazarus Chakwera zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya a Malawi 2063 kuti chitukuko chifikire madera onse a dziko lino, kuti pakutero dziko lino likhale lodzidalira pa chuma, komanso anthu ake akhale athanzi bwino, komanso anthu ake akhale ophunzira bwino, komanso anthu ake akhale ndi zonse zimene munthu amazisowa pa moyo wa makono ngati zaka zinozi. President ugazi tikukoto mdziko mosemo ndaonanso nsewa kuneno wayambikaso nsewa kuneno wayambikaso akhala kudandaula kwa nthawi yayitali kumbuyo koseko kuti kodi madera mosemu muli m'misewu kwathu kuno bwanji anthu akunena, komano panopo ndi boma ili limene laonetsetsa kuti iya asakhale ngati anthu aja ayikidwa pambali ngati akusalidwa. Tiyeni tiyike makobiri ndi makobiri ambiri kuti nawonso anthu akuneno akhale ndi msewu wa makono, msewu watala andi wayambika kale, kukumveka kuti anthu akumeneko akukondwa kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenecho. Amene tonkana kuti Isaac Jara amene tina lero tsiku lero mena president akuyenda madera osiyanasiyana amboma ladedza komanso mpaka natu mboma la Salima pano pa Chikwasa Trading Center kwatiye kaphuka. President kufika pano kuti akule kuimbira wanthu lomwe lasonkhana pano, kuimbira wanthu lasonkhana pano pa Chikwasa Trading Center kuti limve tutenga wakumbutsa anthu nkhani ya chisankho limene chilipo pa 16 September 2025. President ayima pa galimoto yawo kuti awayankhule anthu amene asonkhana pano pali kuimbira wanthu pano. President amadutsa koma anthu ambiri ayima pano Chikwasa Trading Center kuti awayankhule auza za chisankho cha pa 16 September 2025. Nkhani yake president akuwauza anthu amene kuti akavotera iwo ngati president a dziko lino, aphungu a chipani cha MCP komanso makhansala a chipani cha MCP. Ndipo mwezi lino pano president ayende malo osiyanasiyana mboma ladedza kuchoka pano. President alunjika nditu mwaweranso tu kumayani kumene kuti ndi pa Chilanga headquarters kwa senior chief chauma dedza mayani kwa siwense kumeneko, komatu akuyimira kumeneko ndi Patrick Zebulon Chilondola. Ndipo kenaka akafika tu pa Kanyama Trading Center kwatiye Kasumbu kumeneko Mulunduni constituency. Tikhali kupatsanibe zonse zomwe zichitika pamene president akuyima malo osiyanasiyana kuti ayankhule ndi anthu kwakumbutsa tu za chisankho cha pa 16 September 2025. Apa tikupereka ndi manja mwa Richard Chimondo Banda omwetu ndi mlembi mkulu wa chipani cha MCP amene akutsogoleratu msonkhano umenewu pano pa Chikwasa Trading Center. Pano pa Chikwasa kwawo kwa senior chief Kaphuka awali apa takulandirani ni manja awiri wonse. Mama wangati uno mame sana kamuke wona sana tsuke adakagonabe anthu awatamva kuti mupita kumayani akuti achimwendo sitilola pano kuti Chakwera adutse mpaka natipatse moni achakwera kuno tunkucha kwa mwana wanu uyu Joshua Malango, mwana olimba mtima, mwana wa chikondi. Bwana ine ndifuna ndikupatseni mpata maono kuti mwapatse moni anthu amenewo. Zikomo kwambiri watsenesi. Apatseni bwana microphone kuti apatse moni. Wacha koma kuti agogo a senior chief Kaphuka apezeke pano mama wangati uno si chinthu chophweka, ndikuthokozeni kwa basi. Kudzera mudzi wa senior chief si chinthu cha chifupi, ndipo ndathokoza kuti mwanikhaziradi pano achimwendo ni gulu lanu komanso amalango adisi cheya paja. Ambuya kudalitseni kodi alipo yalukayika za nyamata amene. Ku region koma ngakhalenso sanafike ku region iko ku district kuno bambo kunkuyu amene ndi wamkulu wa kampeni mchipanichi anduna ayi ulemu wanu. Ndikuthokozeni abale wanga chifukwa titanena kuti pitani mkalembetse nyani samlekera munda mdakalembetsa badi. Amanitsimikizira atu agogo dzulo ndakumana nawo uko ndiye
muliso mmapulani wena ngati mvotera nda Malango yuso simumsiya wadi kansala so simumsiya wadi chifukwa ngati kuli anyamata wolimbikira ntchito ena ndi amenewa tere kundatenga mnyamata mzake kuti ndiyende naye pa ulendowu ngati amati running mate kuti mzanga oyenda naye kuti mutivotere masabata awiri atsalawa vitumbikwa mumba akuyimirira achinyamata wonse mdziko lonse lino ndipo mnyamata ameneyo wavumbulutsa zinthu za nkhaninkhani zina zimene zikupomboneza kuyenda mwa msanga kwa chitukuko mdziko mwathu tere kupanopa tili nchikhulupiriro kuti achinyamata amenewa azimayi athu amene akukangalika kuti pakhomo papezeka chakudya chifukwa choti nyengo tikudziwa anthu kuno simdakolole zambiri chifukwa chakuti vula sidagwe bwino ndikuti plani aboma woti tipereke chakudya tithandize kupeleranso mwamtukula pakhomo komanso ngakhale vanife athandize kupereka ngongole kuti ngakhale nthawi ino nthawi ya dzuwa koma wena pamene pali timadzi achite ndithu kudimbaku chakudya kuti chizipezeka pafupipafupi zimenezi tawalimbikitsa kale komanso chakudyacho chikubwera chambiri komanso ngakhale fetereza kuti tikonzekere mvula imene chaula tiupempha kuti igwe bwino zimene zonse zili m'malo mwake ndipo anthu kunoku tere kumsakayikenso mkamapita masabata awiri akubwera ukavota kavoteni ni mtima wonse ndedza tusipweketsa simomwe mwananga makamaka constituency ngati ino chifukwa nudziwanso kuti ndife akubanjati ka tudziwa kuti kwathu kuno vuto likulu ndi mayendedwe ndi misewoyi koma umanga misewu yolimba dziko lonse la Malawi ndiye tikamaliza ikuluikuluyo tifuna tsano tiyambe kuyenda m'midzimu kuti misewu ikonzeke tere kuosakhalanso nchika iko mpang'ono pomwe ntchito tayambayi ndi ntchito imene tiyimalize bwinobwino wina asabwere nkukuna mizani kuti ayi tiye timchotse chakwera zifukwa zake nzosakwaniranso yayi koma kuti tipitirize ntchito ya chitukukoyi ifikire paliponse tagwirizana badi moli mkavota takwezani manja ntaona ambuye akudalitseni zikomo kwa basi agogo mulungu akusungeni ndithu zikomo dziko lino Dr. Macarthur Chakwera kumaze kulankhulatu pano pa Chikwasa Trading Center kwa Senior Chief Kaphuka boma ladedza kasina kwa CUSA pano tsopano ulendo kuchilanga headquarters kwa Senior Chief Chauma dedza mayani kwa CUSA ayi tikupasiraniso tikafika kumeneko tilandireni ku Blantyre ndine mayeso chikhadzula